Шьаруан, абзиара умаз, салам Аԥснынтәи. Абзиара шәымаз, Анна, салам аԥсуаа. Шәара шәгәыԥ злахәу аицлабра Аварийный раион ахьӡуп, иаҵанакуеи уи аицлабра? Аварийный раион ҳәа изышьҭоу иаҵанакуа убриоуп, ари аӡәы рыцҳарак данақәшәалакгьы иеиқәырхара, џьара акы даҵахама, џьара ак бганы иқәҳама, џьара дыӡма, иеиқәырхароуп иаҵанакуа абри аварийный раион ҳәа изышьҭоу. Ишԥамҩаԥысуеи? Аицлабра мҩаԥысуеит х-етапк рыла. Актәи аетап иахьа ҳалгеит, иаҳзаанхеит даҽа ҩ-етапк. Актәи аетап аҿы ибзианы ҳхы ааҳарԥшит, егьырҭ аетапқәа рҿгьы убас ибзианы ҳхы ааҳарԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Шаҟаҩ шәыҟада шәара шәгәыԥ аҿы, насгьы рыхьӡ-рыжәла саҳар сҭахын урҭ арԥарцәа? Аԥснынтәи зхы алазырхәыз аҷкәынцәа 10-ҩык ыҟоуп, сара 11-тәиҩ. Арҭ аҷкәынцәа Воронеж аҵара зҵо роуп, Аԥснынтәи. Даара ҷкәынцәа бзиақәоуп, ибзианы рхы аадырԥшуеит, даара срықәгәыӷуп. Атәылақәа зхы алазырхәыз, атәыла Белоруссиа, Мали, Конго, Лаос, Виетнам, Камбоџьа, Урыстәылантәи хы командак. Аԥсныҟа шәанбагьежьуеи? Аԥсныҟа ҳгьежьуеит число 7 рзы, сентиабр амза азыҳәан. Иҭабуп, Шьаруан, аиҿцәажәаразы, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит, ҳашәзыԥшуп аҩны. Абзиараз. Ԥшӡала, абзиараз, Аԥсны ҳаибабоит.